Pini Howraghat Sangtimili KCS asai hem along Howraghat Zonal Committee pen patirpi ponsi non nangkeleji Phre niphai 10 pen niphai 13 arni an nithom apharman ingdeng 32 ZKYF mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alira lon pen ketalon ponji aphan pura pini Tirikam Amei keseng asai dengponlo. Bangso Tirikam Amei keseng along Karbi Anglong Autonomous Council Cooperative Board Chairman Honto Rongpi arideng pen mei ingpupon. Bangso ahut Tirikam asai hem ingpupondet aphi Tirikam ameiphu Baburam Tokbi pen mei ingniponsi ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alira lon pen ketalon ponji aphan Tirikam Amei keseng padokpon. Nelitum kevangji ingdeng 32 ZKYF mesen pen kepachun ponji aphan pu pini arpu kachepek ateng pen methang asai amo kacheklemji aphansi pachini ponlo. Lapen anparta arpu kedo pen anparta kaprek kaprek atum sitame arpu kanghor atum aphan chot tovar cholang dingdera mesen pen kepachun ponji aphansi choningri pon. Bangso arong aje alira lon kepado ponji aphan abangke Karbi arat do-an kelangdun kacheto pen sitame kacherapdun kenangsot. Lasi kadokave ta nangchetodunpo pusi ning chepathe pon rinti. Ilitum penang la 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachun ponji aphan kenangsot sub committee pen chenglok asan chom an ilitum cheseng laplo, sonsi asai angdeng mokham ta chipinkhat laplo. Lasi non an ke kadokave penang akam methang methang asai cheklemsi kechun pon nathui aphan un-an bor-i ponlo. Athe akasiksak ke lahelo, penang ilitum apor abang thihek, lasi dak kadokave aphan pini nanglitum la media ahin pensi pachini ingtung, pini dak Havar kehat ahavar arlo kedo adontin abangphutin alanglitum sitame methang ajutang methang ajubat pura arong aje pura hem pen sitame jakong horang bidi suri pen chenglok riso ejang atum sitame dak jutang along klam along vang pen nangcherap nangchetodunpo. La niphai 10 pen 13 Phre achiklo penang aningkan laso abangke nangpachundun pamepo pusi nangtum ahin pensi nelitum choningri ponlo dak. Non dak Havar Amei jutang Riso Nimso Rong Aje kepachun ponji aphansi pini laso asai hem kangpu ponlo. Lapen thu la non kechengji tarik 10 pen tarik 13 angbong kadokave ta laso ta chepachun ponpo pusi kadokave Central Committee pen ta kacheparai dolo, laso ateng pensi nelitum ta dak pini la Havar Amei along dak kepachun ponji Tirikam Amei asai hem ingpu ponlo, lapensi ning thelo, laso asai hem pensi nelitum la kadokave la tarik 10 pen chenglok tarik 13 an ajat la jutang ahin competition do-an sene dak pachun ponpo pusi. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.